Madame, madame, ntuze we. Ni no. Nibiki? Iyo mbwiye sinakubyumva. Umviriza. Twicaranye ndakumamagara. Genda, genda amazi yo kunywa, numva inyota nyinshi. Hey, urabivuga atari indero ugira. Genza nyine amazi uraja kuyitorera. Nta maguru n'amaboko ufise. Nararongoye cyane. Nararana rero wanze ugenze unze ndagukorera ibyo ushaka Ujeje byose. iki mu rugo we? Umvirize, raba niyo nzige nisa. Kwanza ugenda uyatora muco ugira niyose. Rero abagore rero mwatuzanye ngo tuvunike twebwe. Ujeje iki ngaha wewe? Njejwe kuba umugore wo ngaha. Ntabwo je simba impamvu naje kuba umugore wawe. Tugabo tu umengo sinzi. Kenzaniye amazi. Hano aravuga nta n'indero. Ugiye kuyitora wobi basi tuvugane ukuri, ugiye kuyitora wobi. Rega nakuzanye kugira umbere umufasha. Naranze yenda kubera umugore wanjye kugira ngo wicaye ngaho aho ari cyo ukora uriko urakora ngaho. Aho uri gukora iki wewe? Je ndiko mvugana n'abantu nayo ngaho wewe uri wicaye kubwira. None ariko kugutuma amazi ni ikintu kigoye yaho nakuzanye kugira ngo umbere umufasha, umufashe utuntu tungoye. Mbeze kwanza barakubwira utora igikombe ukisukira amazi, ako nakazi nakazi wariko urama wewe. Hakani yaba warinda kuja kuyatora mu mwobo. Ubu naho- Narakubwire wewe twabanye ntanagushaka wewe. Mana yanjye, twabanye utananshaka. Nukunda Vyitayemo nyimba nkunda je sinda umviriza jewe ntagire ibintu ubwira. Urabona ko bigoye no kuri kwimana. Nuko urafata neza rega. Ndagufata neza nkande urugabo nka wewe utazi ico ujejwe mu rugo. Raba iyo nzige nisa ivyombo. Hari umunsi urarara ubusa. Okay, hari umunsi urasubira mu keke. Umunsi urya inyama ukagira nta munsi wariye inyama ntiwaryohewe. None ko utangurira inkoko nawe. None inkoko urabona ko woyimara ukamarira mwinda, nta mwana dufise. None iyi si rero iyi ntubone ngo nuko hari hatoya hari ikinogo kinini. Ndakubaza, urukundo rwubagiye ku nkoko, ku mukeke? Ivyo byose birakenewe. Nturarara ubusa. Ububanza wihe icubahiro kwanza wewe ubwawe. Raba nk'ubu tuvugane ukuri, wicaye ngaha umaze imisi ngahe wicaye aha? Imisi 3 ntirenga ngaha wicaye ngaha. None kwicara rega. Mbasha kukore ahandi bagabo ugende kwanza kure yanje, nta kuntu twaguma twirirwa none wumva no kubahagura. None hari umunsi umugabo afata akanya ati reka turuhukane n'umusheri wanje. Turuhukane. Duterame. None kweri wewe nkawe ntiwigera unankumbura? Ndagukumbura ahantu inde yokumbura ubugabo nkawe ataronka amahera yo kugura inkoko. None inkoko niyo yakuzanye ngaha cyangwa wazanye no kubaka? Umviriza, mba nkeneye nsumire inkoko nk'abandi. Aha rero wirirwa mu mpangu z'abantu, ugenda ugasanga bari Kwipasika hari igitegeko banguriye, mba nkeneye umva ko aha nako cewe. Raba ahantu uberewe vraiment. None nambara nk'uku nkandi, mba nkeneye kwambara utugezweho buri mpuzu yose, nyimba ari ipantaro isohotse aba ariyo nambara. Nawe urayarondera. None uzoyarondera Warayazanye. wenyine ari umugabo ngaho mu rugo, ahubwo simbona impamvu uranje ubugabo nkawe. None Ni none nkanyakura iyonja wowe ndakubwire, iyo ndonka ahantu ngendera sinzi sinari kubana nawe. Ivyo bimenye. Ubu rero ndagushisha ndanuka. Uracisha, urashobora kuwushisha, urumva ni hamwe ho kubura iyonja. Gusa umenye ko uri umugore mu rugo, umenye ko baravuze ko tuzana umufasha kugira azadufashe ibyo dukeneye. Nivyo vyonyene rero. Nigashaho ubayeho ndakubwira ikintu. Umviriza, sishobora no kuvugana nawe. None basi ndakubaze, ayo mazi nta nayo nzanira? Reka ndabwira wewe wishinga telefone. Ushaka uraja kuyitorera, ushaka urareka, aho utagira n'inderuga umunyigiga nja kuyakuzanira. Nta maguru ufise, ahura ikimuga rero ntiwoja kuyitorera. Ariko mana yanje, turarongora tukaza twarongora ko none je nararongoye canke nararongowe? Urashaka gusubiramo ijambo uvuze? Yumvise. Umva wiki ahubwo uranasira wewe, urya w'igihunzana warabona yuko dukwiranye wewe. Basi wowe nturambona ndiko ndatambuka, basi uraba inyuma he igihonora abandi. Ahubwo we sinzi, ahubwo ngira nari na ujya musi ngira nari nasinziriye. Raba ingene nsa mu maso, raba aka kabiri kwanza nyine natangwa gufuta nazi nzobe uri nahise igihunkuri wacu. Ahubwo nasanze sinzi aha ngo hariho abagabo hanze. Nopfa mbona ndi wacu ni handi nta n'ingene nosubirayo. Hey, ngo iki? Sha, ni hatari. Hano nitorera Ntihatari amazi. Nyene genda uyitore, ahubwo ubundi bwo wari watetse wanzanira amazi. Je rero wanzanye nza ndakuzanira amazi aho uri hose rero. Wasisi. Yange mwenamwe. Uriyumvira kugeza hiyo hose. Namabanga ama namabanga namabanga. Banzigirwayo bantu hanze twicarane. Mama we. Reka jene ne batangira. Uragira mpanze. None wari hehe mani? Reka ni ngorane zimwe. Canke uri muri ba bagabo bakubitirwa mu buriri bakanga kubivuga. Reka Uragakubitwa n'amuntu. Gisa nani? Je ndaje nduruka protein ndaraba. None wari hehe? Mvako. Vuga ibikuza. Emwe mukama wanje je. Gusa rero ni hatari. Iyi dunia hoho nyimba ingo zubatse uko. Aho ni no. Ukuvuga ngo ngo nimba zubatse uko ni ruzorongora uzobibona. Ntaje nofuma ndongora igitoki nkaza ndakirya hako ndongora umugore atuma niyumvira uko. Wanika ivyo vyinyo ukagira ujeje kubaza ivyo mu ngaha mw'uru rugo. None je nta kintu cotuma wiyumvira kurya kose. Erega naje None ndandonga. ariko niyumvira ivy'iwawe cyane ariko niyumvira ivy'iwanje. Nawe uriyumvira None ivy'iwawe. kuta utwegera twega abasore twamenyereye umuci. Uragasoragurika mu Ewe nzi kugeze Dubai none nta bintu tuzanye ko nabonye umenga ntwariye. Umviriza muhungu, ndagukura ivyo vyinyo gumu wanika ngaho. Nawe ugira ushiremwo inzigo. Umviriza rero. He? Nimba ari ikikuzanye umbwire bacankubwire. Oya nanje nyene dutera inkuru nk'abantu. None gutera inkuru zundenze. None nje ko kuraba ni bibi gusa nanje binteye Kwanza amakenga. watananye. Ndaguteguza umugenzi uraza kumuraba utarinze kumuteguza. Sawa, duga kwijambo rero ureke kumunyanika ivyo vyinyo. Newe banza umbwire ingorane ufise, je nta kintu cotuma uraba kurya kose nkaza nkayomboka ntunyishwe ntaconyemeza ko utari mu vyiyumviro vy'ingorane. Jamani urakubitwa. Naka. Urakubitwa. Nawe nubwo kubitwa narakubiswe nkiri umwana. Urakubiswe nani? Abavyeyi none wowe nkubita Aha no utamvyara. Ndakubwire rero, ndakubwire wagihungu. Aha no kubagati. We nawe oya. Uguma Oya ntuntekisha si jewe. Sawa, bwira ibikuzanye ureke gumu ndenzero rwamureye. Ese tuvugane nk'abantu b'abaseri. We ufite ingorane nyabakireka nogufasha amanini noma temba ndabizi ndazi abagabo murakubitwa mugatinya kubivuga mukubitirwa mu buriri. Gusubiramo ivyo bintu uriko uravuga ngo bisubiramo nk'ubu nabikubaza neza. Kandi uri sérieux, erega ururimi rwanyereye ururimi none. Urakanyeregwemo ubwo mu kanwa k'ingona. Basi tuvugane basi nawe ninzi gushiramo. Vuga ibikuzanye ureke gumu. None, Mani burofa ngaho. Jewe urumva nanje kugutemberera nagutembera n'ibibi vyose, jewe urumva ndaja hamwe hajya kwirigara hajya ku kabari kutaza ntukubita. None kuza si kubwiwanje none imisi yose nokwama nzoza nshaka ntashaka ndashaka. Sha uri muri bwa bwoko je ntaconyemeza we, ahubwo mba natinya imba ufise akagora, reka naje nogufasha manini noma ni bala. Mbega wari uzi igituma imbwa nyinshi zitaba muhira ziba mw'ishamba? Ntavyutse wemba ari ingorane ufise hano wo gufasha ni noma. Mbega ndakubwire wa muntu. Je bwira ndi ngaha. Kenshi baca umugani mu Kirundi bati utaraburwa yobona, sinzi ko ari navyo kwera. Jewe wambwira abapfutse mu bakera aka kanya urongoye wamaze kumenya imigani. Navyo birakuraba muhungu. Hoya imigani nk'iyi uba ukwiye kuyigumizamwo, nta kamaro ko kuyicira umugenzi. Sawa, ndaguciye uzukire n'umwana wawe. We naka iyo migani y'abakoroye inda je noyishobora. Mbeya none we tuvugane ukuri madame ko adakomari. Canka wawe yarigiriye. Rega ndazi ko abagabo nka bamwege hari bara nyene ari noma sana. None ni waje kuraba? Oya, siwe naje kuraba, we siwe naje kuraba, ntuzi ko turi abagenzi. None mumbaza umumbarizi? Gusa irifo na madame ko ndamubona ndamuramutse, menye ko ahema. Menya gute ko ahema canke hari akagorane yagize nzoze kumuraba? Hariho hose wahora uza kumuraba? Oya, sinahora nza, gusa none gusura umuntu si ibintu bisanzwe. Mvira ndakubwira wa gihungu, ivyo uguma wanika amenyo. Jevuga ndi ngaha. Ubwa mbere waje umbwira ngo ndiko niyumvira ibibazo byinshi, usubira ku miryango, ubu naho ugeze ku mugore. Sha, we nawe Uravyumva? urikomplika. Uravyumva ingene waje umbaza ngo kubera kuri kuriyumvira ibibazo byinshi, usubira ku muryango, ubu naho ugeze ku mugore. Nivyo si ibintu bisanzwe. Mani, mviriza ndakubwire rero ikintu kimwe. Eme jengera. Nimba utarakubitwa, ukuguru natara. Uriko uravyumva? Yego. Nimba utarakubitwa, aho wazi ko wogenda nabi. Ntugira ubishiremo inzigo basi. Hega nimbabaza, hari ibintu ngaha ngenda gutwara, kubaza umugore ko ahari ni ibintu bisanzwe. Jewe uzuzana ibindi, uriko uranyumva? Ngenda kumva. Apana kuzana ikibazo cyo kumbaza ngo umugore wawe ngo arakomeye, ngo ari hehe, ngo yabyutse, ivyo rero. Ha, nawe uramupfuhira. Baga gusumviriza ugira icyo wubaha. Oya, uze ndacumva. kuza Ico kumbaza cose. ngo umugore ubihagarike, uriko uranyumva? Je ndavyumva. Niwe ntiwemera ko n'ururimi runyereramo? Uzomenya ko runyerera ndagutabiye. Asha, ndumva vyingwaha vyovyo n'amayobera je. Uzomenya ko runyerera. Je rero ndigiriye, simpave nk'ubitwa ngo naje kuraba abagore, je nta bagore b'abantu ntwara. Mva mu maso. Ngaha mbona ari baramani, nimba ari imiti wariye. Nimwe mutera n'amagogo umuntu. Ubishiramo inzigo mani. Ndigiriye mbona ivyo ngaha bigoye. Abasi babandi nyene bongereza ibibazo umuntu yibereye mu vyiwe nawe kiraje kiramanamanye kiva hariya kiza kiriruka n'urukonda hejuru nyenyenye n'inkambi y'iki kintu kizibihiye. Bani babandi bateza ibibazo umuntu gusa iyo ndagitabira ngo nakangwa afise umutima mubi nk'ubu ivy'umugore vyo vyabi abimbaza kugira bimumarire ikiho. Sawa, sha, ngorane kabisa. Si nka vya bindi nyene nama mvuga, nibo batera n'amagogo. Nk'ubu uraba ubu saa 11 irageze, baje turi saa 11, yazindutse agenda, nyamara ngo aze gusanga ngo nogeje ivyombo ngo nakorofye, turarongora tukaza twabona kwiye mbona vya bijumba atabitetse akabigereka ndabe ndabiririra. Umva rero, jewe ndagukumbura rwose. Mukagenda rimwe ntusumbe. Aya, karega. Reka nipara. Ifise amenyo. Yo, ni indome z'ubu. Chéri, we nawe urashiramo ubuseri. Nukuri. Ahubwo nduramusiriveya byose. Ubu rero basikura ubigera ndamuraba nkaca ndakuraza bwari bwawe. Chéri, we nawe urabafise kweri. Gasube. Eh? Ni ukuri kw'Imana uramusumbye. Erega naguye ahasheshe nanje. Ahubwo uraraba Jewe unkure hampande yawe. Eh? Uraraba unkure hampande yawe. Yo mani go caruncumita ajya kwirigara. Jewe Neshere ntubizereka n'inome handi ho jewe urazikunda gukunda. Uratse ko ariwe twatanguye gukunda. Eh. Rurya rwitayemo gute jewe? Shamwemwe abakobwa mwe murababaza shawana mvyerega wonze kwe. Twatuvuta nyene, urabona yataye. Chéri, je ni hamwe nyene mbura uko ndibubwire, urumva urya mugabo kure turi abagenzi, erega ryari yarahaswe kunkubita. Mugenzi Ikiro kabo kwa nyumba hekenye ivyuma, je sinzi, ahubwo azonyengeso urabona kumubwira. Bizo nkuru. Hey. Bizo nkuru bazi. Ego kwe, urumva je naraje kukuraba, numva nari ndyamye, je nguma ndakwiyumvira ndakurota, ntabwo ati nje ndaja kuraba chéri ivyo nkabikunda. Rero. Hey, amaca ndaza nyene, ndiko ndaza kumenya uza wivugiriza gaho, mbona umugabo yicaye harya, mbona arakaraba mu kirere. Mugarawe wari wasaje se ntakubwiye uno munsi ko ufise gahunda yihe? Icyo shashiri kandi uramvanga rero nawe. Ah, oya, urabizi Eh, ibyo. erega ni noma, erega ndahwera nagenda umuntu aba nawe ntuzoza uramba. Arabiyo nokora mugaruga ayi. Nawe ntabwo wakora umunsi. Si ega nje sinzi uko kwima. Eh. Eh, hamwe no kubwira ngo byagenze. Yego. Je ebana mbura ingene ndi bubugenze. Jackie mu naka. Chéri, urumva we nkawe uri kibasumba, ntabwo ufise reka nino. Rega nawe uri mayika magika. Yo. Umva mayika kwabo. Chéri, kandi uri nyene uri sérieux. Shaje bazonyica je rya mugabo atanyishe. Hama urabizi amaherezo n'ubuki. None chéri, aka kanya ndakuhinda. None erega urabizi isaha ziragera. None chéri, mu ahanyene mu kanya mu kuza. None saa sita n'uzi rutonda kurya nka ngo si. Ndakesera umugabo ajya muhira. Haha. Chéri, jewe chéri je ndokwitira ku mugoroba gusa. Ni ngorane hambere ndawe. Kandi nawe urage je no kuraba nka kwita amanyanga. Rero reka ngende mukama. Yo chéri, rega nawe urankwankwanije ngo We ndakubwire. nawe rero urushaka Oya, musange chéri. ngaha. Chéri, chaka kabizu nkaye asha nzomara indwi yose ntoga mu maso nawe. Reka ndagukumbura je mbura uko ndiwivuga. Guhakana. Chéri, gusa rero hari akantu nyibukije. Kagari. Narujya rugahora urusoma je mbona kira ivyaranwe. Abanza ndiyashira urazi ikintu ndaguhora urangaye. Oya, Unaryo nanosoma. Oh, yubaza none wubaza ni mubi chéri. Rero unaryo nanosoma. Jewe. Jeri kundira wawe urabizi ko twa. Asha nakuye hashashe papa lawo, urumva? None birya vyanwa, urumva abanyarugombo, uramaze kubona abanyarugombo? Ivyanwa nuko. Kurya nyene. Reka nako ngira niyo ruva. Habwo mwijoro uzomusonere, uzoze tuje kwa tailleur tumusonere uruntu azoza arambara aha, birya bintu biraguhanda. Urabaza kuraba ya maguru yiwe nabi. Mariya rotse abarihenze shirabwo weje batamfunze kweli. Yesu bari ngena ngani kiatu yambara kaja. Oya, ngira bagituma ko komande ntona ko yambara iperereza. Nitangaje. Yambara vya iperereza vyo mu vy'imiduga. Hama rero rero. Bizi ngene rumeze. Chéri, chéri. Hajya rero ufashe umuntu baza rugufashe. Harunkusa n'amanya gutora amabuye. Reka Chéri, gusa je reka nzogukumbura. None chéri, wenda kubaze akandi kabazo gusa, navuga ati mbanje gusa kuraje rega igepfo ko twugurura twugurukiranira. Ariko mbwira. None chéri, we hajya ko mbona umenga akarya akagabo kawe nta kintu muryama kuki? Reka nca nkumbura muhira. None ahaye. Yo. None aho ikirago Cembo cicara. umenga hari ikibirongorongo, umenga ni pavé zimwe zo ngaha ku mumagara. Ahubwo nico urindiriye kugira ngo umenga aha. Chéri. Ku kirago jewe navuye ku mato. Yo, muryama ku kirago? Kare kare. No mu mitumba ndazohora kwitaka ibihuzu. Nawe nakubwira kigure. Twatumanye ukwezi. Mukama wanje. Twatumaranye ukwezi. Erega abagabo b'imbwa babaho nani. Kare kasha reka ubona yo ngo wese imana. Jewe uranamuhira je ndiyama ku materitsi zibiri Tanzania. Reka reka mvuge ngo uraduhiga. Ura Shawo emwe rero baradufashe asha ubuhanza utadufashe ndabahimwe. Twashikiye. None ko bakunze guma wicaye aho muhira wovuga ko ayikuye? Ahubwo nyene. Ahubwo jewe rero ahubwo urangwa ngaha. Shaje ngira nkwita amagendera. Nzofe, ahubwo ubona ndohindura ingendo iwayoshe je mbona umenga ni noma kwe chéri yo. Ushaka kuzomera nka rurya. Oya, no kuri. Mu minsi utu tunwa ye shamura kamarayika chéri je ndotanye. Yo reka ngeze kwa runo niruze. Chéri, ameje uzonyica mama yangu je ndigire chéri uzoza turarucunga. Oya, rurya. Ni bara we sawa chéri, emwe urare neza, nako aracyari ku murango, bye. Hodi hodi. Hodi. Hodi hodi. Hodi. Yewe. Simeo. Muta. Ni sawa? Ni amahoro. Yewe, na mahoro kweri. Karibu karibu. Oh, Simeo Simeo. Icara aho nyene shawe. Amakuru y'iminsi. Twifitiye ni hatari. Sha amakuru ni sawa. Nta n'agatebo mpaye. Erega burya Nta na kimwe. None ubona twarahubatse neza, hameze neza sha, ni hatari. Wewe uri kumesa igunira Simeo sha. Oya, n'umupira nyene wa madame ni ngorane sha. Madame niwe yokwambara impuzu nkuko reka kumubeshe. None ni hatari. Ni sawa none. Asha turashima no. Yewe ninje ukuramutsa sha mutaba. Sha wara wewe waramevye no kuba. Yo, sikuguheba sikuguheba. Sigaye mfise inyota sha. Sikuguheba, urabona izuba riraka, inzara nayo igakubita n'ingorane. Sha ndakumbuye agacupa kawe kugwagwa hariya munsi y'isoko kamana. Ntuherutse kungurira niba udaherutse no ku kazi je sinzi. Reka Aha rero n'amabanga. Aha aya ni nyonko mpunga irandembeje burya nubwo ninje kuraba. Uragwaye? Yo, reka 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 reka. Nyonko irandembeje malariya. Maze impindwi 2 njyanye mu bitanda. Nkore nkore. Kuri mpore so gasha sorry. Oh, Ni hatari muhungu. muhira aho birara. Buke buke muhira ni sawa n'amadaba araho. Araho arameze neza kweri. Sha jeho ngaha narumiwe. Sha narumiwe kweri. Amuhara ngira noze n'utwombo mu kanya shaho. Ahubwo ugize n'ico unyibutsa. Ugize n'ico unyibutsa. Usigaye beseka muhungu. Uri umuntu w'umugabo wawe tugasangira n'icupa. Ereka burya hajya ayi. Umuntu w'umugabo ntavyo kwirirwa muhira utegeza kuza ukatugurira agacupa canke bakaguhonja. Sha no kwirirwa mu icupa. Hmm? Uraho numubona. None ureka kwirirwa mu icupa ugahitamo kuza kwirirwa muhira naho nyine umese impuzu nk'izo mpuzu ziba ziriko ziramesa umugore. None gashaho. Oya. Ntameshe no kuraba sinuraba. Nawe wivugisha nta gufungura n'ingorane. Isi iravyara igatengata utameshe ntiwogirane subiramwo iryo jambo twumve. Ivyo nyene wumvise ntukagira nti ngombwa nyene asha ni. Ushatse kumbwira yuko utameshe na madame nturaba nyene nturaba nyene. Nawe ngira araba ku ruhande. Oya aho wobura umugabo ntiwobura umugabo wobura icitirano c'umugabo ivyo bintu ntivyokunda twoca tuguca no muri rya rikara ryacu ry'abagabo. Uriko urambwira yuko uba umesa umugore ari ngaha. Ndakubaze niko ndabibwiye ukagenda ndabibwiye abo mwirikana bose ko ari handi nyene nawe n'abantu b'ubu musigaye mwarahindutse. Oya ntitwahindutse ariko kweri raba impuzu usigaye wirirwa muhira None ukagira iyo usanga ndiko ndarya wari kubiryaho. Icyantangaje rero gusumba ibindi ngo ndiko ndamesa ngo mu kanya ngo n'utwombo ngo ngomba notse. None ko byozane. Nta n'imisoni abagore tubarongwa kugira ngo badufashe ni nacyo Imana yabaremeye. Ndavyumva ariko musi abari aho basiguriye ntibumva. None ukamujana iwabo mukicara n'umuryango hama umuryango ukamuhanura umugore ntashobora gufata umugabo nabi kubera ni urongora siwe akurongora urumva simewe umugore utegerezwa kumwicara kamwe mukaganira kwanza nk'umuryango vyase ukamushikiriza abavyeyi nabo ico kibazo bakacigako hama ngo sindaba ivyo bintu ntibibaho. Reka reka. Wabe kabisa. Reka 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 je narumva umunsi urana naramubwiye ngo tugende iwabo. Yo reka reka nyimbi iwabo badahutsa nimba yo hewe narahatswe. Ubu rero nk'ubu uye araza wewe wirirwa ngaha. Gutera inkuru ushaka uvuge ubwiwe ko ari ngaho mu nzu. Oya ntavyo abashinga ntahe niyo mpamvu tuba tuhari abashinga ntahe. Simeho abashinga ntahe tuba tuhari. Urumva? Nabwo reka nyarose. Ubu agashobora kuza ngo wameshe ngo wakubuye ngo hanze. Oya. Niho ndumva mubayeho neza data jeho nararongo. Si ukuvuga ngo twinde dufashe abagore turabafasha uravyumva turabafasha ariko apana yuko umugore awukoresha nk'ikoropesho nkuko aba yishakiye uravyumva simeho. Sha ni hatari kweli jewe Uranateye n'isoni. Ngawe nawe ni hagiye turi kumubona urabona nteye isoni. Ya hajya aya abagabo benshi tuba dufise ibibazo bitandukanye hajya kwirigara tuba turi ariko muhira ugasanga tubayeho mu buryo butandukanye ivyo turabitahura nk'abagabo uravyumva ariko iyo tuba tumaze kuza iwawe tukaza gutembera nkawe uri umugenzi nkumva ubayeho ubuzima bubi utukwa n'umugore agufata uko yishakiye ivyo bintu biba bikenewe kwicarirwa kwanza aho waragiye uricara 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 urafise ubwenge urafise inguvu umere nk'utunzwe n'umugore kwiye ari ikindi naco n'umugore wawe arubahuka abagore bameze nk'uko nibaza ko atari imitima bafise kandi mu minsi azoguhanisha n'ukuri kw'Imana. Reka gupfa. Azonakuroga. Niyo nduga ntankuri. Abagore nk'abagore nta n'ubwenge bafise je niyo mpamvu umugore wanje tubanye neza. Mbe yari no ngaha. Waje ngaha kunteranya ngaha. Bikira Waje Mariya. ngaha uje kunteranya. Bikira Mariya kumbe wari kuri namesa umugore wawe ari no ngaha. Banza ubivuge neza. Ivyo gani ubibwiye Wa ku kagore kawe wa mugore we konze. ivyo tubaha. Kangara ku mutwe nyimbo muri filibi. Wa mugore we ivyo tubaha. Eh. Jewe unyubahe. Ngwiki, ngo nje mu rugo rwanjye. Hariya rero. Jewe urambwiye. Banza hariya. Waramubwiye jewe ico ndi waramubwiye ico ndi Ubwo jewe. sinkeneye kukumenya hariya. Uri umuntu. Ukagira aho uje wacu udusumba rero ngo nukusumbye uburebure. Hano ni mu rugo rwanje ntico uza gutanga amategeko. Nawe mesi izo munzu ni ngoba. Kwanza uzasutiye zanje wazarikiye hehe? Ntiyende usanga Mana yanjye. uko ari zitandatu, ntiyende usanga ihabura n'imwe. Mana ya mana ya. Umviriza, apana kwitangaza hariya nyimba arivyo vyakuzanye hano ni mu rugo Wa iwanje. mugore we, reka ndakubwira ikintu. Jewe sindi umugabo wawe, ntumfate nk'umugabo wawe jewe. Ntumfate nk'umugabo Jewe ubona none ngana na kaga gora kawe kangara ku mutwe w'imbombo y'ifirimbi. Ivyo utagira ico wubaha. Uze abagabo bose si bamwe. Okay. Oya, ntavyo Mesa ntuze yawe. Ibintu je Mesa. birambabaje. Birakubaje hariya. Canke yaguhaye umuti? Yaguhaye umuti, nyimba ari wawe nawe wari umupfumu niwe naje kuwugura. Wa mugabo we, Hariya rero. reka ndakubwire, uru rugo. Umviriza, genda hariya, hariya rero, hariya. Mana yanje we. Jewe none ubona rero, ubona asa nk'uko yera wawe wacuza kungaya ngaha hano ni mu rugo iwanyu, pana kudaho. We simesi. Umviriza hariya. Sime. Ntuzogaruke ngaha. Tuzosubiramo. Ninasubira kugufata. Eko, wewe jewe nagucanga. Ingene kameze ubugabo butiha bwa bundi sinzosubira no kukugirira ishari ngo Ibi bintu- akagabo kameze gute. Ibi bintu dukwiye kubyicarira, dukwiye kubyicarira ibi Hariya bintu. rero gara muzovyicarira hariya. Tuzovyicara wagize umugabo wawe, tuzovyicarira simpeho, ntibiheze ibi bintu. Yego, genda rero. Nukuri kw'Imana ntibiheze. Tuzogaruka. Uragaruka ngaha mbaze. Nta n'isoni. Urugo rufatwe n'amashitani nk'uko. Umuntu w'umugabo yicara umugore wawe ni ukumusubirako, atari uko twebwe nk'abagabo tuzobisubiramo. Nta n'isoni. Niba rimwe mwarunyujijemo muzorunkura kumbugana n'ubugabo mumeze uko. Ntibintangaje kuko nta nukumeze. Reka ntibitangaje ubwo mugenda ngene mumeze, kumbe nibo bakosha. Rabi ingene bazokwicura urugo rwawe, bajye sibo bazokubakira. Genda urabe mu nzu zawe, genda urabe abagore bawe ingene batagase. Mbwa jewe umengo sinzi ivyo abandi bakora, ntavyuzi bakosha. Eshe. Ah, sinzi nyimba nararongowe nk'abandi, nibyo ntazi. Ngo bazovyicarira bansohore, uravye nabi niwe uzorusohokamo kuko si waje sibo banyujije. Hey, araraje nyenyenyenyenye nguru narushitsemo ataje nikuyeho, sinzoba ngaha aha azoca agenda avuga ibyo avuga ngo umugore wa naka. Umvirize hano, je ndagufise, nimba atavyubura ndagufise. Udashoboye gukora akazi kari uko ushoboye kose, bahise barinjira ngaho, urabizi. Aha, iki kirenge kizobagora gukora ngaha, ivyo vyaryo bimenye. Umviriza, umviriza ndakubwira rero wa mugore we. Genda ndakubwira ikintu kimwe: abo bagore bamubona basumira inyama cyangwa basumira ibindi byose, ntuze urabishinga, sibo bazokubakira urugo, kandi umenye yuko birahinduka. None je kutankorera ivyo abandi bagore bawe. Ubu muri uno munsi turabuze, ntacyo dufise, ariko ejo tuzoronka. Wewe. Gusa umenye ko ibizohinduka. Ariko nkawe urabona yuko hazogera igihe ubona yuko usumira inkoko, tuvuga n'ukuri kweri, eh? Ntavyo wigera wizera nyine. Ntabyo mbona nyene. None akazi ukora ubona vyovamo? Ashaka na nyuma yazo rirakora, wese niteze ko izokora. Ahubwo reka nibwira simara akazi no kwitera inyabo. Ariko umugore kwera, ariko umugore nawe narakaya kwitera umwaku kweri, kwitera umwaku. Uzi urya n'uru rutama ruvuye ngaha, ivyo ruvuze nivyo kweri. Ushobora gusanga ngo umugore yarampaye umuti. Ntabwo ikintu ngiye gukora, ngiye kumwegera urya mutama, ariko ko yonyereka ngo ni kwitera umwaku kweri. Akweri ibi ntibibaho n'ukuri. Ndagorewe kw'isi n'ukuri kw'Imana. Chérie, urazi rero ndagukumbuye. Ntabwo wengera bagamuka hagiye yaraza 0 seconde uje kundaba n'ahandi des semaines zihera utaje kundaba. Oya, erega harya bari noma, erega harya kwirigara haragoye. Abantu nzi ko ngo kugumana n'urugabo binze. Je nyabwongera warampaye imiti. Kuri wacu. Chérie, nawe uranyica kweri. Eh? Nyene urabizi nyene, gusa wewe nawe urakunda kunshavuza. Chérie, erega kw'isi niko bimeze. Des semaines zari ziheze utaza kundaba. Noneho nukumanza umunsi kwa zero tuca runyiza. Zimbabe twumve. Nawe uri. Haje. Rw'urutama rwambaye inkofero igaye nk'ikizino kiri ku musozi. Urukofero. Nyumba ari wetu yaje gutembera igitega. Ngira ngira. Yego. Hewe, ega nawe abatutse ngo bazosohora ngo ibiki ngo ega nagumye n'abatutsi kugira ko bosohora bakaba bosohora. Sha, emwe uko utambivye. Ega ntibasohora. Bacamenye igituma imbwa mu gusoba idudu kugurusha. Ndabira umvirize, bakaba bonsohora Yego. ngo banabatura ubu rugabo ntaguzi. Yego. Urugabo. Rwari rwambaye igikofero umenga ni bya bisanzwe byose byo ngaha aho munsi y'isoko hajya ikiroko. Okay. Sha, ruge rugabo ndaruzi barutazira mutama. Kwagira rero runkorera umuti, reka je kwa runkoreye umuti. Wene uzi ibyo twapanze. Ati wati shashe nawe turakutya ku matako rero usanga baronze. Oya nyene ni gukubita aho babone nyene yuko Oya, nyene atari kiraje. Reka shije nkuse kubigufa. Oya, itako ryanje ubona utamenga ryarakomeye. Reka wegere si Reka abantu mugani, reka nigusangira, niko bagusohoye basabayera si. Oya, ahubwo ngira niko ndagukunda. Kakajya kagabo kawe karonze. Ame nanze umenga uramaze kubona idarapo. Idarapo bararimanika. Ntibigera barimanura mu gukazwa ryaraheze. Urumva kahereye hejuru nk'idarapo mu mamuko. None wewe ukagira ngo uvyibushe sibona wangara ku mutwe nk'imbombo y'ifirigo. Shere nawe wishizemo inzigo kwe. Ah, oya nyene vyari blague. Utanguye kuntuka tutananaba. Oya vyari. Jewe nemeje, urinda uvuga ngo sinkomeye. Wari wizaye nuko. Shere nawe uzonyica kwe. Shaba kwawe mwe ufise imita ahubwo wadanze. Erega sheri je naho noba nonze ndafise amafaranga. Sivyo urya mugabo. Namaze kumubona ingene atambuka. Erega nanje nico nagukunda. None ntiwumva. Wangara ku bwanwa burya ko nawe kugukunda. Ndaje nta n'ubwanwa ndagira niyo mana mfise. Muga nk'ubu turyamye hakaza nk'umuntu akagihuha. Yewe kore ku mugabo cyangwa umugore. Ufise akayobe nkafite akandi. Uranyerera nk'ibido. Yewe ibintu nza ndavuga we n'imico wa mama. Imisi ko Sara John nk'ibido na. Ni bara. Je ndakubwiza ukuri. Je nta kintu cyo kuntandukanya kwe. Urufu rwonyene. Yego urufu rwakwemera. Hasa n'urupfu niko byobaho. N'urupfu niko byobaho. Ahubwo urufu. Urufu nyene niko vyubahuka. Rero hamwe kwa Mungu. Hamwe. We nuko mbeba we shanga wari wasohotse. Warabonye handi pastori yasoma. Je ndagukunda kwena n'ibya pastor navyo. Pastori hawa musi yasomye. Pastori hamwe yasoma muri hamwe yasoma ngo muri Yohana 14. None je ndagukunda. Ntiturajana. Ehe. Ari yarasiguye. Yego nyene yarasiguye narabyumva. Warumvise? Narumvise barasiguye nimusubiremo ibiganiro byose mwari murimo. Urana Nyene gisa. Muga pastor. Subiramo ibiganiro mwariko muravuga kubera byose ntanabyumvise. Mbega hoho wewe urinde wo kuza kubwira Muga umugore ntiyari yafashe. ntiyari yagize iki? Ntiyari Nari mpagaze ngaha nari Oya, mu byose. umviriza, Umviriza, urinde nka wewe uza gufata umugore w'umuntu. Kumbe ubwiriye. Kumbe arimwe muza guteranya umuntu. Oya, umva siwe uri umuntu. Ntirgaranyica mvugira ni noma. Ikirato kuva ryari twambara n'imihimbiri yose isa n'ibikomoshi ngaho. Heyo chenje kukubwira ku kazi ngene bimeze. Akazi kahe? Ubu rero mwageze ko mubona ko mfise akazi. Umureke basuye yari mugenzi wanje. Hari umunsi urabona turiko turagenda. Hari umunsi urabona turiko turagendana. Je nanje kumubwira urumva dufise serie kuwa gatanu. Kumbe ni naco gituma wahoruza wa munsi ukaza mbe madame wawe ntihari. Kumbe ubu ufise n'ico ugamije. Nimwe muteranye urugo rw'umuryango. Yaje kuraba wewe. Yaje kuraba wewe. Ama aje kuraba acagusegura akagufata mama. Ya, Ubu rero hageze ko aza kuraba. Twako Mvugira. Wariko musenga ngo. Twako dusenga mu nzu. Umviriza ndakubwire ndabonye ubugenzi bw'iwawe. Uravyumva? Bihagarare je nawe. Mugayosha. Bihagarare. Uriko uranyumva? Hama we nawe rero. Je rero bose Kuvuga. rero ni nigiri. Ugira umbwire neza. Nige basinjane. Subiraho. Ubu tugiye kwicara umbwire neza. Ico ndi je ngaha mu rugo. Subira ngaho umbwire neza. Oya reka ndayaje. Uyajyana nagutumye sindayijyanira kariho waruyanjanira wewe. Waruyanjanira rero ubu harageze ko umviriza ndakubwire wakagorewe. Reka njana aya mazi. Ujyana amazi uyajyana ntabwo ubu rero harageze ko unjyanira amazi igihe mpora ndagutuma uhora uyajyana Kujana amazi si bibi. uhora uyajyana Ariko gusa kujana ndabonye amazi impamvu. Uhora wigira ibyo wigira nk'inda mw'ikariso niyo uguma urumva ubu Uburebure bw'ibyo ushaka. Ubu ngira ndakubwire, ubu guhera ejo tuja kwa nyoko wawe na so wawe. Uzonjana Uriko uranyumva? hasi. Uriko uranyumva? Tugiye gusubiramwo, ngiye kumenya je nawe umugabo ninde, umugore ninde. Uriko uranyumva? Nakagaye sinumva ningene ugayana ngene gisarani. Umviriza, reka ndayitware nkuko nahora ndayitwariye. Nige banza Gusa uvuge gusa neza. Umviriza, tugiye kuraba umugabo n'umugore. Nyenyenyenyenye nyenyenyenye, arengo karavuze haragiye ngaho kanyenyenye, ikintu yose asubira iwanyu hano arahashitse urivugana.